je narakunze kumva avuga akunda kuvuga ngo ivyo mvuga ngo ivyo nkora ngo sivyo ngo ubeshi usanzwe uziko atananshigikira higera shingikira nta n'umunsi n'umwe ndibaza umaze kuduhuza nabo bantare badukoresha ibiganiro nawe bakavuga ati ntihegera shigikira sivyo nico gituma rero niyo nkuru aratizo kuvuga ati byo mutama avuga je mutama yani tuvugana mutama ibyo akora je sindavyemera ibiki rimwe biraba byo urumva ko nkumbure nareke no gucanganya abantu gatoya ariya nakurondera arandondera nyine akaza nkaramufasha banderas ntara ari hehe ntara ushaka kumenya ihari ngiye kwanza je ntashaka kubeshuza kwanza amakuru amwamo nubwo ntibweze muza no kumbwira wewe nitwakubwiye igituma urazi hanyuma n'ubu muracagaruka nuno ejo warambagije nuno munsi uri kurambaza kandi ngo ntare ari hehe ushaka kumenya ntare yari kubera ry'amajambo wayisha tubwiye duteye ubwo kandi nawe ucugarukura yavuga kandi Ndigana kweli ntari yarameze nabi gusa ntari hari ibintu yahuye nabyo ntimuzuye kuvuga ngo ntibazo kuvuga ngo naka yaramutanze. Yes bakunzi banyishu meze ndabaramukije bivanye naho muri meze bien meze fresh ni Mr Kauzi nuko bisanzwe ndabaramukije bivanye naho muri mwiriwe canke bwa ke meze bien meze fresh. Rero ndi hano imbere ya kamera za nyishu meze naramutse ngendera mutambanderasi nkuko mubibona naje hano namusanze mu kazi yambaye ijipo wakoze yishe meja je ahubwo ndatangaye. Rero icanzanye ngaha anya sikindi ni ya gahunda nyene ya map nyene yari yaduhaye kugira ngo ushobore kumubaza ibijanye na ntare. Rero mutama nkuko wari wabinsavye ndeke kukubariza mwibarabara narabiretse wari wambwiye yuko ndiko ndagukora amakosa kukubariza mwibarabara abana n'ikiganiro ntitwagihejeje nicaheze nkuko ngo nsezera abakunzi banyishu meze nagiciriye hagati. Rero no munsi naje kugira ngo nyine umbwire inkuru yose ukwiri umbwire aho ntarari nyimba uhazi nyimba uhanjana no munsi singenda ntamubonye ntare bite kwanza mutama ni sawa kwanza aramukije abakunzi banyishu media ego kandi nigiye kirekire bari bagukumbuye igihe ni kirekire cyane kabisa kuko nabyo bijya nimubone birashika ugasanga nafatiriwe cyane kandi sikira misi yose ngo imbere ya kamera n'ivyo amakamera narabyanse jewe muri mucamake nta nibyo nkeneye kuko bituma abantu bangora cyane bituma abantu baguma dondera ndaruha usanga mfise n'akazi kenshi ugasanga n'abantu bamwe n'ivyabo biratevye cyane hari umuntu usanga ndashaka gukora akazi umuntu nko mu mezi 3-4 cyawe yumvira n'abagwaye nabo iyo bagwaye uzaba batigo ndakwinginze ndapfuye yo ikinduru cyumunya nyine umuntu agwaye ariko ego iyo rero ukasanga rero muri rusangi byose bica bincokesha ego ndeno kubesha zina no mu migambi yo kuzobihagarika kuko ndabona yuko umega je baba fa hataragira no basanga nashaje nabaye umutama ndarenza ama stress no kubera akazi kaba kandenze no kwirukanga cyane yego. Rero mutama banderas rero icanzanye tuje ku ntego no musi shaka kuvuga amajambo menshi icanzanye ni wa mugambi wa ntare urabona cenze kamera utarambwira ntari uraza hari exactement cyangwa yari blague nyine washatse kucisha kiganiro ntare burya rero ubona ni imisi mutambona wa telefona ukanyandikira iki cyo kuri na sa jewe nakubwira yuko hajya urabona hajya ubonye inje hajya twahuye ejo urabona hajya warumbonye bisigura kumbana no ari ncitse mu karere yego ariko niho arugishika mu karere yego je n'umuhungu wawe yambwiye ko atakubona kenshi none kandi ari umuhungu wawe n'umuryango urawuta n'umuryango urawuta no nuko je yambwiye yuko uza saa 5
ngo nimiburi buri nka saa 6 saa 5 y'ijoro saa kumuka budahari kandi rero no kubonana ntibigera bakubona ingene watashe singombwa ngo makaba umuntu wese abonye nyene ntashe cyangwa umuntu wese abonye nyene ngiye mu byo njamwo oya ni byiza yuko akazi kiwacu dukorera ku makondisho yego hari amategeko duhabwa hari ukuntu dutume ati tugiye kurondera umuti kanaka turafise umwanya dushaka kugira kurondera ko umuti urumva nico gituma rero nejo na hirya ejo cyo tutafitanye gahunda ntuzombona sawa nje ndashaka kumara ukwezi kose na telefone iri ngaho ntabwo ntarekure no kuyikorako kurekura gukora kuri telefone nabirekuriwe rero ugasanga uri nk'umukiriya waraje ngaho uravuga tuka uragira ibiki uragaruka imana umuntu yarankwevye yarampenze ibiki ibyo byose urumva nibiro ngiyo ngarutse rero nshitse ngaha rero nko muri iyi minsi ndazi yuko ngiye kwakira ama message meza yego kuko nk'umuntu yanyandikiye wese nigeza kumwishura nigeza kumuvugisha kugira ngo babone ko ndi kugihe sawa gusa no basaba ko kwihangana bakaba bararindira gato bizokunda kuko biragoye rimwe hari gusanga atari bo bonyene dufitiye akazi ugasanga durafise n'abandi hari 3 4 5 bari imbere yawe urumva tubanza gukora bari imbere hanyuma uzi inyuma kazoshikirwa rero iyo bonye bifashe iminsi myinshi nasabye abantu bose bankurikirana umuntu wese ashaka kwiyumvira kuza kuangana ko atokwidonga mpaye akazi yo rindera nkagakora ibisigaye bikazogenda neza yego nuko jewe mu bisanzwe y'ibintu bishoboka ndagwa ati birashoboka bidashoboka ntibishoboka yego nenda kubaze mutaha wewe wamaze ku bon nibindi bimwe naravyiboneye ko umaze gukora mutaha nje shaka ukumbwire Aisha hatubwiye yuko ntare yamubonye mu bihe bidasanzwe biteye ubwoba wewe iyo jambo yakugaruka mu kanwa urarivuga kandi wewe nyene ubwawe urumva amazi yazindutse ageze kure jewe canzanye shaka mumbwire ingene muri abantu babiri mugahuriza ku ijambo rimwe njambo umuhungu wawe yambwiye ngo ahora abona mastati ya ntare ngo ahora abona ntare apostinga kuri WhatsApp kuri Facebook urumva abandi muri commentaire bavuga yuko bishoboka ko umwebwe babiri akaba ari mu mfise uruhara ku vya ntare numva ko ibyo bintu biteye amakenga n'amajambane ubwa mbere ayishambwiye ngo ari mu bibazo wowe mbwira ari mu bibazo mu bihuriye ko muri babiri ubundi ambwira ngo harabona amastati yiwe abandi nabo bacha bavuga ati mwebwe ko mubifise mu ruhara kubona ntare yarabuze ndeka ndakubwira ikintu kimwe mwana wa mama jewe nta ruhara ndarufisemo n'ababahe biyaka bifisemo uruhara nabyo nyene ntabyo novuga kuko ntabyo nzi cyo ntabyo ndabona sawa ndagenda kubwira ikintu kimwe kuri bahebi yake kandi nta kuntu bahebi yake nje ndabeshuje bahebi yake shavuga ngo ntare ngo arapostinga ngo arashira ku mastati ngo ibiki hehe mbe wewe nta telefone ufise none hari ibyo wabonye none ntiwumva gusa birashobora gusanga ntawe ubizi icyo yashitse kubivugira ugasanga ngo mbora akantu gahaze ibyo bapfa none numva ko no kumwikeka mu mwikeka ko yoba ari mu batumye ntare abura oya byanya amajambo y'abafana abandi yego sawa ibyo byose urumva ko byose birashoboka rero nicyo gituma nawe uvuga ko ujya baca bavyemera none bahebiye ibyo bya ntare vraiment ko yashaka gushira ibintu ku masitati ku agapositinga ibyo byose je ntabyo cyane oya oya sivyo ntaje ndabona none gusa ntare hari araho kandi ubu ni sawa ibintu ko bigenda neza ndakwijeje hanyuma ni washaka kuragira ngaho oya gusa nuko nyene tubona yego mbo yego shaka kukubaza na oya nagira ngaruke kwanza kuri ntuzeye kuri kumuhungu wanje yego nawe nyene bahibi yake je narakunze kumva avuga akunda kuvuga ngo ibyo mvuga ngo ibyo nkora ngo sivyo ngo ubeshi usanzwe uziko atananshigikira higera shingikira nta n'umunsi n'umwe ndibaza umaze kuduhuza nabo bantare badukoraje ibiganiro nawe bakavuga ati ntihegera nshigikira sivyo
nico gituma rero niyo nkuru aratizo kuvuga ati byo mutama avuga je mutama yani tuvugana mutama ibyo akora je sindavyemera ibiki rimwe biraba byo urumva ko nkumbure nareke no gucanganya abantu gatoya ariya nakurondera arandondera nyine akaza nkaramufasha ariko akagaruka akavuga ko bidakunda ndakubate mutama ikindi kibazo kihari wowe bahebi yake bavuga ngo isase riva ku cyuma ntabwo hari ibintu wamushizemo cyangwa usanga niwe nyine abayo bafise ubwo bubasha bwo gutanga umuntu none twambiye je ndasokora amajambo no nyishinga oya ivyo arashobora kuba yarongereje canke yaragize iki ariko byo ndazi yuko ntavyo namubwiye nta nivyo namuhaye ego kandi gutanga umuntu buya biragoye mwa bantu mwe urinze utanga umuntu hari cyo bukeneye hari cyo bushaka kandi si byoroshe kuko biragira ingaruka ego umuntu wese avuga ko ashaka gutanga umuntu kweri birashoboka ariko rero ingaruka yabyo hari bakubwira utanga umuvyeyi ukunda hari bakubwira utanga umwana ukunda hari bakubwira urumvuza ko kwisanga mu bibazo gusa ni ngorane gusa amazwi ansumira umuhungu wawe yambwiye yuko ushobora ari we utegekanya kuzobiraga bahabi yake nyene niko Jorisi wa muhungu wawe mutwe yambwira kubera ngo niwo munamana cyangwa mwashatse nyene kugira ntare amubera inzira ingorane ya Jorisi ujya muhungu urazi ko badahuza n'abahibi yake ujya muhungu avuga yuko bahibi yake ari we nkunda abahibi yake ari umbwira utuntu oya kwera mbere umwana w'ikigabo n'ubu yonyegera jewe ugira yombo harce yombora oya bijya byitongo aramubabari bijya nabavuga ngo gatwaye nimbwa nguraheba gusa simbwa gusa tugaruke kuri ntare Banderas ntare ari hehe ntare ushaka kumenya ihari ngiye kwanza je ntashaka kubeshuza kwanza amakuru amwamo mubyo ntimweze muza no kumbwira Wewe nitwakubwiye igituma urazi hanyuma n'ubu muracyagaruka nuno ejo warambagije ununo munsi uri kurambaza kandi ngo ntare ari hehe ushaka kumenya ntare yari kubera ry'amajambo wayisha tubwiye duteye ubwo kandi nawe ucugarukura yavuga kandi Nzigana kweli ntare yarameze nabi gusa ntare hari ibintu yahuye nabyo ntimuzuye kuvuga ngo ntibazovuga ngo naka yaramutanze ngo ni kuvuga ngo ni hafise imodoka daca ngo riki oya ijya modoka nibuka neza ko yayihawe cye nivyo nzi yayihawe n'umuhungu araho n'amahoro afasha nawe nyene mu by'imiziki nivyo niyo nabonye ayimuha nta ibindi bisigaye ngo yayironse ngo nukwera yatanze ntare ngo canke yagize iki yoba baraciye mu yandi manyanga yiwabo ariko ntare hari kibazo yahuye naco kandi cyo kibazo ndibaza umunsi yaronse akaje ko kivuga azokibabwira ego je ntacyo nshaka kuvuga ubu gusa ntare yarafise ibibazo bikomeye cyane none ubu hari ubu ni biko biraza mzee sizo takumona ntare twakeneye kubona ntare ntare n'uwaguhaye amakuru ya ntare ngene bimeze je mpaye amakuru ni yayisha ego arakubwira naho ntara umva mwari mwavuye kumurondera muramukoresha ikiganiro mu nyuma nza numva arandondeye andondeye urumva ahisha ndondeye rero cyambwira ati none jewe nashanda kubwire ko hari cyo nari narose aramutse nguvu cyo kurotera n'ibintu cyo kuba mu misiza cyo kurotera ujya neje nakubwiye ati yakuroteye uzocija ku mavusenge yego uko yakuroteye bibi urashobora guhura navyo uko nivyantare niho yacyambwira ati je n'ujya muhungu umva amaze kumva yari yabigize ibanga ariko amaze kuva hayo kumuvugisha ayumva ko yobimbwira yego rero ubu unya uwo wacumubona gute yarakubwiye hari uja kumutora cankwe byagenze gute yarambwiye ngene yamuroteye ngene yamubonye cyangwa ati okay naje cankoresha nyene ibyo wanje canza kurondera abandi bagenzi dufashanya yego kuko burya ajya namba rumwuga bacumugane mu kirundi ngo mutumwe ngo
gusara nibifasha gusaba urumva turakura n'abandi nyine turaganga turicara turavugana sanzwe ntare naho ziyangorane zamushikiye ntare yari amaze gusubira ku murongo ntare ati nagahungu afite ntare naramukunda nico gituma cyasaba bagenze turaja hamwe turakoresha ubuhinga bwacu yego turanarondeza mu bandi kugira tubona rira hari cyandabwa ati murashaka kundekura akabari genda murondera rero burya rero nacengenda imisi yose mwahora mutambona ubu ndaza amatelefone asha no kubwira ama audio nasanze ni ba ma message aba ma pere manke ibiki byinshi muri telefone ubani atari rero urumva ubunyamuriko waramutoye ntare ahari vraiment ntare kandi ariko bigenda neza ari he none wewe urikura kamera ashaka kwanza uzimye kamera yawe kamera yawe ndabereka intare ahari yego bobo zimyaka